University o ADC bai kaisa sponsor khaijak, organize khaika Department of Journalism and Mass Communication, Tripura University, Media Activism and Indigeneity Workshop cum Seminar for the Scheduled Tribe Media Practitioners of Tripura. Omo wngkha ang je sajakmani ADC bai agi 2-3 bosor ba bisisa bisinwi ni swkangno chini bukung bara tai Kokborok tai indigenous language no twi je media, YouTube blogger borok khai tongnai rokni je media education no twiwi kaisa question phaikha. Tamle hinwi hima ba borokni kaham hamya amo ulni kok. But amo kaisa activism bo wngwi thango, tai indigenous activities, chini cultural upliftment amo bo khai tongo. Hwnkhe amo no twi thangkha hwnkhe onek somoyo tamo wng chini cherai khonai rok baksa bo education tongo, baksa bo education kwrwi, baksa bo law and ethics siwo, baksa bo siya. Hwnkhe amo no chwng society o sometimes media ni through twi bo oroi poroi wngo, media ni twi twi kaham bo wngo, hamya bo tongo. There are both side and good side. Haiphano chwng tabuk wngkha hwnkhe sijalaikha je tabukni je jugo internet society tai internet super highway ni somoyo je media is the most powerful weapon for raising chini issues, chini voice, tai cultural upliftment, tai identity creation khainani bagwi. Hwnkhe amno niyom kanun tini bisingono chwng media activism tai indigeneity 2003 ni khailaikha. Next year o wngthinai. Tabuk omoni tabuk rang puisa biyangni phaikha ama hwnkhe omono 100% je nangmani, je norokni je nangmani omono Tripura ni Tribal Areas Autonomous District Council borok omono je nangmani sponsor khainai ba khaibo tong borok haise. 4 days workshop, norok workshop ni certificate manai. Obo thinango tamo samung phwnang mannai? Workshop ni certificate amo kaisa proof je norok omai swrwngkha hinwi nai. Haini bagwino jotono sana muchungo je tini jora twi chwng 100 participant target khaimani, tabuk jora twi 54 si registration khaikho. Khwna jora twi phano chini borok rokno ba tak phano jora tongkho. Form fill up direct phainai o jaga o 9:30 ni bisingo Tripura University ni guest house o phaiwi je khlai muchungwi tongnai rok phaiwi registration khai norok bo oro participate khainani bagwi nono koijago. Certificate ni tamo dam a proshno ya. Certificate wngkha kaisa proof je norok attend khaimani. Phiya ba o workshop o tongwi nai norok tamo swrwngnai, omo si belai nangkukmani kok. Hwnkhe certificate bai of course onek jaga o experience ni bo haino proshno phaikha hwnkhe amo kaisa proof wngkha hwnkhe bebak jagano nangwi phai hai si. Agartala no karwi.